A oto mecenasi Układu Otwartego. Oanda TMS Brokers, dom maklerski oferujący możliwość inwestycji w instrumenty z całego świata, w tym fundusze ETF, a także oprocentowanie wolnych środków na rachunku. Kliknij link w opisie. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z Amzo obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firmy. Proszę Państwa, jesteśmy w bardzo niezwykłym miejscu, z bardzo niezwykłym gościem. Rajmund Andrzejczak, generał, były szef sztabu generalnego, obecnie Ground Zero, konkurencja YouTube'owa. Rozmawiamy o poważnych sprawach, ale miejsce, w jakim jesteśmy, jest naprawdę specjalne. To, co jest za nami, to jest pałac, to jest zamek, w którym swoje wielkie dzieło o demokracji w Ameryce pisał Alexis de Tocqueville, które jest dziełem fundamentalnym, pewnie będziemy do niego nawiązywać. A tu się odbywa impreza, która nazywa się Tocqueville Conversations, podczas której rozmawiamy o tym, gdzie jest dzisiaj Europa. Tytuł tej konferencji jest między MAGA a rosyjskim rewizjonizmem, europejski moment. No i myślę, że to jest dobre miejsce i rzeczywiście dobry temat. I dokładnie tu jesteśmy, między tym jednym właśnie elementem układanki a drugim. I jak uważasz, gdzie jest dzisiaj? Możemy sobie iść do przodu. Te piękne widoki, za chwilę Państwo zobaczycie co tutaj. W ogóle jak ten piękny park, w jakich okolicznościach on mógł pisać książkę. No, co się dziwię, że takie dzieło napisał. Powiem Ci szczerze, jak się tak przygląda, to faktycznie ta refleksja strategiczna jest właściwie obowiązkowa w takim miejscu. Także skorzystamy z tego Tak ducha jest. i mam nadzieję, że ta rozmowa też tak pójdzie. No wydaje mi się, że jesteśmy dokładnie pośrodku tych procesów, czyli pomiędzy tym efektem Trumpa, który wywołuje turbulencje globalne. Po środku jest pewnie populizm, pewnie są też jakieś racje, nie wykluczam tego. No a po drugiej stronie mamy właśnie radykalną, imperialną Rosję. No i na tej autostradzie, którą ja często nazywam autostradą numer 1, jesteśmy my, Rzeczpospolita, która ma coraz więcej do powiedzenia. Nie jestem jeszcze przekonany, czy coraz więcej mówi, ale ma całe instrumentarium do tego, żeby w tej dyskusji strategicznej zabierać głos. I myślę, że to moje dzisiejsze wystąpienie też troszeczkę zainspirowało, bym tak powiedział. O Rzeczpospolitej porozmawiamy też, ale chwilę chciałbym, żebyśmy pogadali o Europie. Bo ja z kolei mam takie wrażenie, jak patrzę na ten wspaniały budynek, który widzicie Państwo za nami, który jest wielkim muzeum europejskiej myśli, europejskiej wspaniałości, europejskiej arystokracji, tego, co było w Europie najcenniejsze i najlepsze. To z jednej strony oczywiście jestem zachwycony i pod wielkim wrażeniem też, że jestem tutaj. I na takich rozmowach, które bardzo nawiązują do Tocqueville'a i do jego wielkości. Ale jednocześnie miałem taką refleksję, że jestem w muzeum. Że jak jestem tu w Europie, jak jeżdżę po Francji, po Niemczech, po Włoszech, po Hiszpanii, pięknych krajach, to jestem w pięknych miejscach, które są muzeum, których już się niewiele dzieje, które jeszcze nie utraciły swojego piękna, są atrakcyjne, w których hotele są pełne, restauracje są pełne, kluby muzyczne są pełne. Mają ciągle piękne katedry, tylko że te katedry są puste i tak samo puste są magazyny amunicji, magazyny broni i że tu nie ma ani idei, ani siły. I jak patrzę na tytuł tej konferencji między MAGA a Rosją, to mam poczucie, że tu jest muzeum. Że tak naprawdę światem rządzą dzisiaj te dwie siły, a ten nasz świat, do którego myśmy tak bardzo chcieli dołączyć, jest dzisiaj pusty. Używając tej metafory, faktycznie można powiedzieć, że muzea to są te miejsca, gdzie jest coś wielkiego, wzniosłego, potrzebnego, efektywnego, efektownego czasami, ale już tego nie ma. I tęsknimy, podziwiamy, wychodzimy z tego muzeum zawsze z jakąś refleksją. Ja nie wiem, czy my z właściwą refleksją wychodzimy z muzeów, a nawet jeśli, bo to już jest kolejna moja konferencja, której się przysłuchuję, to mam sobie takie wrażenie, że właściwie recepta jest wypisana. I my wiemy, co trzeba zrobić. I tutaj też to przebrzmiewa. Natomiast brakuje decydenta, który weźmie tą receptę, kupi ten lek za duże pieniądze
i poniesie odpowiedzialność za podanie tego leku pacjentowi. To tu jest problem. My za dużo czasu poświęcamy, troszeczkę się użalając, troszeczkę mamy takie sentymenty i wspomnienia właśnie chodząc po salach tego muzeum, a za mało jest w nas właśnie tej woli podjęcia decyzji z pełną świadomością konsekwencji, a one będą. Tu już nic nie odbędzie się bez kosztów, bez bólu, bez poświęcenia, bez oddawania może, nie wiem, części naszej wolności, bez oddawania przestrzeni na nasze pasje, tak, i czas wolny. Więc tutaj chyba tego brakuje, żebyśmy wychodząc z tego muzeum, tam jest jeszcze wiele innych rzeczy. Jak tak używając tej metafory powiem, że w tych muzeach jest gotowość bojowa, w tych muzeach jest odstraszanie takie rzeczywiste i skuteczne. Wiele rzeczy w tych muzeach jest. I my... Ale one są opisane w księgach albo w eksponatach, a nie w duchu ludzi, ale którzy to tam nie jest chodzą. rocket science. My wiemy, jeżeli zgodzimy się, że językiem, który rozumie Rosja, jest język odstraszania nuklearnego i powiemy, że nasze F-35, tu wspominane wielokrotnie, tak, no przecież mogą być częścią nuclear sharing. To nic więcej oprócz decyzji politycznej z wszystkimi oczywiście ryzykami, systemem zarządzania tymi, no nie potrzeba. Tylko potrzebne jest nam przywództwo strategiczne, które te decyzje podejmie i uzyskamy efekt. Jeśli nie, ciągle będziemy chodzić, podziwiać te piękne obrazy w muzeach mistrzów i nic z tego nie będzie wynikać. Tylko w tym zachodnim świecie, no, przywództwo bierze się z czegoś. Nie? Przywódcę bierze się z woli społeczeństwa, tak? Z naporu. Mamy takich przywódców, jakich sobie wybieramy Istota demokracji. i na jakich wpływamy. No i dzisiaj Europa ma takich, cała Europa, bo to jest kwestia tego, że jest Macron, czy był Scholz, prawda, czy ktoś tam, czy źle sobie akurat wybrali. Nie? No, takie są europejskie społeczeństwa dzisiaj. Jak też było, jeszcze mogę jedno słowo, jak mówi się o tym, że świetnie w Hadze podjęto decyzję, że wszyscy będą wydawać 5%, prawda, na obronę i tak kamień serca spadł. No ale tu już takie refleksje tu się pojawiły, tak, rozmawiałem 2-3 dni po Hadze, że te 5% to była deklaracja wymuszona przez Trumpa. Jest kilka krajów, no w tym my na czele, i z tego tutaj jesteśmy, kurczę, nieprawdopodobnie dumni, no że to myśmy sami podjęli tę decyzję, sami z siebie i no też Skandynawowie, Nordycy, prawda, Bałtowie, oni podejmują te decyzje sami z siebie, ale to są właśnie jedyne państwa, które powiedziały tak, my musimy to robić nie dlatego, że Trump tam nas straszy, tylko po prostu podejmujemy. A jakie będą te decyzje rzeczywiście o dodatkowych wydatkach zachodnich państw? To przecież może to być w 2034 mogą zacząć niektórzy wydawać. Nie? Trochę późno. Wiesz co, powiem Ci, że to nie tylko w Europie ten model funkcjonuje, bo w innych krajach też poza Europą demokracje jakby wydają z siebie takie liderowanie innych. To jest oczywiście masa czynników, emocje, populizm, tutaj kryzys liberalnej demokracji, wiele czynników. Natomiast wracając do tego 5% magicznego, ja też tutaj to zasygnalizowałem, nie dlatego, żeby się jakoś specjalnie dobrze poczuć, że my wydajemy 5 i oczekujemy na jakieś oklaski na sali. Ale oklaski były, znaczy tu czuć, że ludzie nas szanują za to. Ale jeżeli popatrzymy teraz, żeby w tej umowie dżentelmeńskiej tak być ze sobą, że tak powiem, w jakiejś takiej eleganckiej relacji, no to skoro umówiliśmy się ponad 10 lat temu, że będziemy wydawać 2%, a są kraje, tak jak Hiszpania, już tu jakby z grzeczności nie chciałem ich wymieniać, tak, które nie wydają nawet dzisiaj 10, to jakie jest prawdopodobieństwo, że nawet do tej perspektywy 10-letniej będziemy wydawać 5%? Mało tego. Tak naprawdę nie wiem, kto to konsultował, a właściwie wiem, nikt tego nie konsultował, że 3,5% ma być przeznaczone na obronność, a 1,5% na infrastrukturę. Skąd się wzięła ta liczba? Oczywiście każdy żołnierz, tak, każdy szef sztabu, szef obrony jest zadowolony z kolejnej transzy pieniędzy, ale gdybyśmy się zapytali tak naprawdę, czy była jakaś analiza, czy ktoś to zmierzył, czy my te pieniądze ogromne, tak, ogromne, chcemy wydać racjonalnie, to myślę, że odpowiedź będzie chyba znana. Więc dzisiaj znowu na poziomie politycznym, tak żeśmy się troszeczkę zadowolili tymi cyframi i moje osobiste odczucia są dokładnie takie same. To po prostu słabo wyglądało, że jeden prezydent oczekuje aplauzu, inni przychodzą, właściwie mu go udzielają i na koniec jeszcze jedynym największym sukcesem Hagi było to, że nie było skandalu, tak? Więc wydaje mi się, że to chyba wszyscy się bardzo starali, żeby udobruchać tego wielkiego, który przyjechał. Natomiast oczywiście na końcu dnia powinniśmy robić to, co powinniśmy robić, czyli inwestujemy w siebie, nie oglądamy się na innych, nie oczekujemy oklasków.
To, czego mi brakuje, i to sygnalizowałem również tutaj, to jest takiej głębokiej myśli strategicznej, dokąd jako Europa, skoro mamy tą wspólnotę wartości, też sygnalizowano wielokrotnie, dokąd my zmierzamy. Czy my mamy grand strategy, taką wielką strategię europejską, czy my mamy wspólne rozumienie zagrożenia? Czy to zagrożenie rosyjskie jest tak samo rozumiane nad Wisłą, nie wiem, w Wilnie, w Estonii, w Berlinie, w Paryżu Nad Loarą. i na Teneryfie, tak? Czy my mamy to samo rozumienie? Jeśli nie, no to nie możemy się oszukiwać, używając tego terminu NATO, że jego znaczenie w latach 70. i 80., kiedy odstraszanie miało trochę inny wymiar, tak? Czy definiowanie przeciwnika, a dzisiaj jest takie same, bo nie jest. Właśnie, jak budować to NATO w sytuacji, w której my już to wiemy, nie? Bo do tej pory nie było, do niedawna nie było wojny, wszyscy mówiliśmy, dobra, artykuł 5, prawda, Portugalczycy na pewno jak zaatakują Białystok, prawda, to w Porto, w Faro ruszą do boju, żeby bronić Białystok. To jest ta narracja lat 80. tak. No, teraz już wiemy, że tak nie jest. Także, Że tak może nie być, to jeszcze tak... No tak, ale racjonalnie, no prawda, prawda, premier Portugalii, premier Hiszpanii mają swoje problemy i musi dbać o to, żeby być wybrany. Przeczytałem artykuł 5 dokładnie tak, jak on jest zapisany i powiedzą, że to jest nasza interpretacja. O czym mówił zresztą prezydent Trump w Hadze kilka dni temu. Tak. No teraz już to wiemy. No dobra, ale mamy to NATO, 32 państwa, bardzo różne. Pomijając Portugalię, Hiszpanię czy Włochy. Tak, nie płacą jeszcze. Meloni tutaj jest bojowa w słowach, ale jakoś tam w wydatkach niekoniecznie. Przypomnijmy również tu dla porządku spraw, że sekretarz generalny NATO, czyli były premier Holandii, tak, że tak powiem, nie posiada żadnych czołgów, a przy okazji, będąc premierem, nie wywiązywał się z tego dżentelmeńskiej umowy 2% PKB, tak, żebyśmy mieli jasność tutaj i nazywali sprawy po imieniu. Ale miejsce siedzenia określa sposób myślenia i zmienił zdanie, jest bardzo bojowy. No ale są takie kraje jak Słowacja czy Węgry, prawda, no, których się zastanawiamy właśnie dlaczego one są w tej samej organizacji. No i teraz mamy taką różnorodność tych państw. W jaki sposób, czy nie powinniśmy po prostu jasno sobie powiedzieć, dobra, budujemy NATO kilku kręgów, kilku prędkości, kilku różnych zdolności i no jest jeszcze Turcja, prawda, która gra na różnych fortepianach. No i teraz mamy Stany Zjednoczone, tak, które też inaczej definiują swoje interesy. Jak powinniśmy tak naprawdę zacząć budować NATO na nowo? Wiesz co, ja bym jednak zaczął od odpowiedzi na pytanie, jaką my rolę chcemy odgrywać, bo wiemy, że ta rola się kompletnie zmieniła. Tak. Jeżeli, zresztą to przed chwilą prezentowałem, tak? Jeżeli popatrzymy na nasz udział nie tylko w tych kwestiach budżetowych mierzalnych, tak? Ilość pieniędzy, ilość sprzętu, ale również to znaczenie Polski jako najważniejszego państwa na flance wschodniej, to najpierw musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, jaką my byśmy chcieli odgrywać rolę, zanim pójdziemy i będziemy wymyślać my, Polacy, NATO na nowo. Tej dyskusji mi brakuje, tak? Czy chcemy być państwem bardziej aktywnym, czy chcemy być dawcą, czy biorcą, czy chcemy być kreatorem, czy chcemy być aktywni, pasywni. Na to nie znamy odpowiedzi, a chcielibyśmy rozwiązywać problemy za cały sojusz. Więc ja bym pozostawił ten sojusz i takim, jakim on jest. On spełnia swoją funkcję przez wiele lat, z całą krytyką, którą mamy. Natomiast myślę, że warto byłoby się zastanowić nad tym, czy istnieją inne formaty, inne geometrie, które na tej samej mapie możemy narysować, które nie będą ani konkurencją, ani alternatywą, tylko uzupełnieniem, inspiracją. Tak? I wymienione przeze mnie ten sojusz północny, nazwijmy go umownie, czyli Litwa, Łotwa, Estonia, które ewidentnie podzielają to samo rozumienie przeciwnika, zagrożeń, kwestie budżetowania. Do tego, co jest pewnym paradoksem, tak, dwóch nowych członków, czyli Finlandię i Szwecję. No ale też ja jeszcze myślę o Norwegii i Danii, które... I więc tutaj, jakby patrząc na to, że dzisiaj jednym z najważniejszych elementów naszego bezpieczeństwa jest taka wynikająca troszeczkę z takiej nowości jakiegoś spojrzenia, jest ta nasza brama północna, czyli Bałtyk. Polska nie jest krajem morza. Tak, historycznie przez 1000 lat Bałtyk nie odgrywał takiej roli w naszej gospodarce, w naszym bezpieczeństwie, jak odgrywa teraz. Dzisiaj praktycznie od Szczecina, od węzła szczecińskiego aż po Trójmiasto, jak patrzymy, co tam się dzieje z energią, to wiemy doskonale, że państwo zorientowane lądowo, które ma dozór wschodni, tak, bo patrzymy na zagrożenie to z kierunku moskiewskiego, no musi rozwiązać problem zasadniczy, czyli problem bezpieczeństwa energetycznego, tak? Moim zdaniem jeden z najważniejszych. Ale też i gospodarka, tak? Porty kontenerowe, tutaj handel.
Więc wydaje mi się zupełnie naturalnym, że przy takiej zmianie geometrii musimy też zacząć rozważać inne kompozycje, tak? To niekoniecznie musi być zaraz, że tak powiem, jakaś, tak jak wspomniałem, alternatywa, czy jakieś zagrożenie dla samej egzystencji. Natomiast rozważenie tego zaproponowania myślę, że jest wykonalnym zadaniem przy i tak, że tak powiem, istniejącej architekturze wydawanych pieniędzy, podzielanej tutaj kwestii właśnie oceny zagrożenia. Więc to mi się wydaje takim punktem, który brakuje, bo wracamy troszkę do Trójmorza, który też jest projektem bardziej gospodarczym i tam ewidentnie bylibyśmy dawcą, tak, a nie biorcą. Mówię też o innych formatach, czyli Grupie Weimarskiej, która tak szczerze mówiąc kompletnie jak gdyby ten trójkąt zawsze jest tak zbudowany, że nie wiadomo, które ramię ma jaką długość, tak? Ciągle to jest trójkąt. Nie, no wiadomo, że są dwa duże ramiona, a trzecie się woła, jak ma być zdjęcie. Natomiast występują takie turbulencje, jak ostatnio podpisano umowy tak, z Francją, kwestie nuklearne, ogromnie ważne moim zdaniem, tak? Niewymieniane, niemalże do niedawna zakazane słowo dzisiaj nabiera innego znaczenia, więc powinniśmy rozmawiać z pozycji absolutnie tutaj partnera, a nie jakiegoś, tak powiem, ubogiego krewnego. Więc nie traciłbym energii na krytykowanie NATO. Ono swoje zdanie wykonywało i wykonuje ciągle, tak? Natomiast jeżeli sytuacja się zmienia, to nie ma się co obrażać na rzeczywistość, tylko po prostu nie czekać pasywnie, ale ją tworzyć. No, wiesz, zwłaszcza jak tutaj, tu też rozmawiamy o NATO, o bezpieczeństwie, o Stanach Zjednoczonych, o Francji, Niemczech i tak dalej, o tym, jaką rolę odgrywają albo jakiej roli nie odgrywają, to tak patrzę na nasze państwa, znaczy na te państwa nordyckie, no to widać, że tu jest nowy leadership, jeśli chodzi o architekturę bezpieczeństwa. Okay. Znaczy, że tam jest energia, tam jest wola, tam jest chęć działania i tam są decyzje. No. Ta grupa jeszcze nie przyjęła takiej roli, ale moim zdaniem nie wiem, czy się z tym zgodzisz, ma duży potencjał do tego. To jest doskonałe pytanie, ponieważ dokładnie w tym systemie, który teraz portretowałeś, właściwie rachunek wskazuje na to, że to my powinniśmy być tutaj liderem. No tak. To nie dlatego, żeby, tak jak podkreślam, żeby się dobrze poczuć albo uruchamiać jakieś nasze tutaj romantyczne wizje z przeszłości. Po prostu potencjał na to wskazuje. 40-milionowe państwo z potężną gospodarką, tak jak porównywałem dzisiaj, że PKB Polski to jest ekwiwalent PKB Litwy, Łotwy, Estonii, Białorusi, Ukrainy, Rumunii i Mołdawii. Tak? Więc ma to znaczenie. Razem wzięte. Tak? Więc to są, z faktami się nie dyskutuje. Tak. Jest materia, brakuje myśli. Czyli jesteśmy, jeszcze do tego dodajmy, jesteśmy tak położeni. Tak? Mamy obok Ukrainę, która jak się wojna skończy, będzie mocarstwem wojskowym. Tak, potęgą lądową tutaj. Mamy otwarcie na południe, mamy Niemcy obok siebie, prawda? Więc jesteśmy idealnie... Kraje bałtyckie, których bezpieczeństwo zależy absolutnie od postawy Rzeczpospolitej dzisiaj. Tak? I mamy kraje bałtyckie, które patrzą na Bałtyk i widzą tak, rosyjskie działania i właściwie nie trzeba budować floty, nie wiem, okrętów w jakimś atomowym napędzie i fregat czy lotniskowców, żeby zapobiec temu typowi zagrożenia, które tutaj oferują nam Rosjanie. My możemy to rozwiązywać właśnie poprzez naciski polityczne, przez sankcje, przez operacje o małej skali, wysyłając sygnał Rosjanom, że nie będzie przycinania kabli, nie będzie tutaj floty cieni, która nie wiadomo do kogo należąc, tak, i wątpliwej jakości technicznej statki tutaj pływają. Więc wydaje mi się, że jak położymy te pionki na szachownicy, no to wiadomo, kto powinien wykonać pierwszy ruch. No, pytanie tylko, czy go wykonamy. I też po tamtej stronie, ja teraz oczywiście nie rozmawiam z przywódcami, tylko rozmawiam z ekspertami. Akurat odwiedziłem 6 z tych krajów, czy 7 nawet. Dwa bałtyckie i 5 nordyckich, 4 nordyckie, sorry. Tam jest pełne zrozumienie dla tego i takie właśnie oczekiwanie. Nie? To jest, wiesz, jakie to jest uczucie? Kurde, jak przyszedł takiego bogatego kraju. Nie? Oni mówią, no tak, Polska to jest nasz ważny partner, chcemy o tym rozmawiać. Nie? Też czujemy, że tam jest potencjał. Jak mówię, no słuchajcie, nasza armia to jednak jest od waszej kilkakrotnie większa. Nie mówię, że mamy takie zdolności, jakie mają Finowie na przykład. Tak? Musimy się wiele od nich uczyć, ale Myślę, że oni od nas też kilka rzeczy mogliby tutaj... A ty z swoich doświadczeń, jakby współpracy z nimi, kiedy byłeś jeszcze w sztabie i w ogóle byłeś wojskowym, to czy mentalnie
uważasz, że to są partnerzy, z którymi my jesteśmy w stanie się dobrze porozumiewać? Jeżeli chodzi o kraje bałtyckie, to zawsze przywołuję taki ciekawy przykład, bo właściwie pierwszy rok spędziłem mając biuro w samolocie i jeździłem po całej flance, żeby rozmawiać, bo jednak prezentacje w PowerPoincie nigdy nie są dobrym medium komunikacyjnym. I w pewnym momencie coraz częściej zaczęli właśnie tutaj koledzy z krajów bałtyckich mówić do mnie: słuchaj, wy macie 48 F-16 z jazzmami. U nas nie ma ani jednego samolotu bojowego i nie będzie. Kupiliście 32 F-35, tak? Budujecie potencjał tutaj rakietowy, nie wiem, 500 HIMARS-ów, a my tutaj mamy ledwie tam baterie, tak? Znaczy, że to powiedzieli. I no okej, no ale tak. no to ja liczę, że te Jasne. decyzje polityczne, że tak powiem, będą miały swoją tutaj materializację. No, w takim obszarze się poruszamy. I no i było widać, że oni oczekują od nas jakiegoś przekazu, właśnie myśli strategicznej, jak my chcemy, żeby ta partia została tutaj rozegrana. Jeśli chodzi o kraje bałtyckie, jeśli chodzi o kraje tutaj Finlandię i Szwecję, to również bardziej mnie zaskakiwało to, będąc w Szwecji, że Szwedzi używali takiego sformułowania, że jeżeli tutaj już, to jeszcze było zaraz przed wejściem Szwecji do NATO, że mówi, będziemy mieli, to widzimy mnogie, będziemy mieli 6 okrętów, tak? Jakby już tą swoją kontrybucję Tak. tutaj w taki sposób jak gdyby akcentowali. A z drugiej strony byli bardzo zaskoczeni, że są takie wielkie nasze oczekiwania, że po wejściu do Szwecji do NATO oni mówią, okej, ale nasz komponent lądowy tak jest zupełnie inny, służba zasadnicza oczywiście bardzo wysoko postawiona społecznie, ale to mówi, to jest tylko 2000 żołnierzy, tak? Więc co do skali, gdybyśmy to porównali, czy w Finlandii podobnie to wyglądało, to nie są rzeczy porównywalne, tak? Więc teraz pytanie... Ale oni mają dużo zdolności, mają samoloty, mają świetną air No, ale to policy na rozwiniętą. na tym polegają sojusze. Każdy wnosi pewną zdolność, która pozwala na to, że sojusznik nie musi jej bezpośrednio, że tak powiem, realizować. I to, że Finowie mają tak zakontraktowanych 60 F-35, to jest dobra informacja. Tak? Bardzo dobra. Mają 200 czołgów, chociaż sądzę, że do granicy, która ma kilkaset kilometrów, to nie jest wystarczająco, ale my mamy więcej, tak? Tak. To jest pytanie, jak rozłożymy pionki na tej szachownicy, jakby tu Brzeziński powiedział, Zbigniew, i jaką przyjmiemy taktykę działania, tak? Bo myślę, że mamy, mówiąc tutaj językiem klasyków, mamy karty, możemy je rozegrać. I to, co jest bardzo ważne, co wspomniałeś, czyli żeby w tej układance zauważyć również Ukrainę. Bo jej wejście lub nie wejście w jakiejkolwiek konsystencji, czy to będzie NATO, czy to będzie jakiś sojusz regionalny, czy to będzie jakaś umowa ekonomiczna, cokolwiek, zmienia układ na szachownicy. Rosjanie muszą wtedy do tej kalkulacji swojej to wziąć. Więc w mojej ocenie, kierując się tutaj polską racją stanu, powinniśmy rozważać właśnie i robić wszystko, żeby ta Ukraina była bliżej Rzeczypospolitej niż Rosji. No, to na pewno. Ale jeszcze wracając no bo Ukraina, no to jest kwestia przyszłości, tak? No nie wiem, jak się wojna dzisiaj, nie jesteśmy bliżej ani o milimetr wiedzy o tym, jak wojna może się zakończyć, ale z państwami nordyckimi, bałtyckimi już możemy dzisiaj zacieśniać tą współpracę. Jak powinniśmy te pionki układać, te pionki wojskowe? Co powinniśmy sobie nawzajem proponować? Wiesz co, ja jednak z uporem maniaka powiem, że powinniśmy zacząć nie od wojskowych właśnie, bo one są najłatwiejsze. Tak? Jaka ma być lokalizacja, gdzie kto wyśle EFP, air policing, jakie okręty, który przemysł ma współpracować, to są proste rzeczy. Najpierw trzeba to zakomunikować na poziomie politycznym, bo nasze decyzje będą miały te implikacje, tak? Żeby to dobrze zrozumieli Amerykanie, że to był ich interes, Tak. że taka geometria powstaje, żeby była akceptacja społeczna nasza, tak? Bo podatnik płaci pieniądze, chce wiedzieć, tak? Ty chcesz wiedzieć, w którą stronę zmierzamy. Najlepiej, żeby to było zakomunikowane w nowej strategii bezpieczeństwa narodowego. No a potem przygotowujemy przekaz do adwersarza. Tak? I mówimy, nasza architektura będzie wyglądała tak i you have no cards. Tak? Wtedy my byśmy chcieli powiedzieć do Putina, chłopie, no nie masz kart. Tak. Nie masz kart. Ale wydaje się, że wszystko idzie ku temu. Znaczy jakby to nie jest kontrowersyjne, tak? W Polsce państwa o potopie szwedzkim już trochę zapomnieliśmy, jakby nie wywołuje on emocji, tak? Znaczy to nie jest coś, co w nas siedzi. Wszystko mamy niezłe relacje, dobre postrzeganie. Dla Polaków ambicjonalnie, no to jest fajne, że współpracujemy z państwami zamożnymi, bardzo zamożnymi, prawda? Cywilizacyjnie, no najlepiej rozwiniętymi w Europie.
ani wydaje się po lewej, ani po prawej, czy tam ani po stronie tej Tuskowej czy Kaczyńskiej nie budzi to jakichś wielkich kontrowersji. Zwłaszcza jakby ten rząd coś tam zaczynał robić, tak, podpisywał umowy ze Szwedami i tak dalej. Po tamtej stronie też w zasadzie jest otwartość, myślę. No pewnie nie wiem, czy jest otwartość na to, żeby robić, nie wiem, sojusze polityczne, czy takie formaty polityczne. Ale czy twoim zdaniem właśnie powinniśmy zaproponować, dobra, no to oni mają ten format 5+3, prawda? Państwa nordyckie, bałtyckie. Powinniśmy zaproponować, zróbmy wspólny format, w którym regularnie będziemy się konsultować i w sprawach wojskowych, ale też w sprawach politycznych, też w sprawach dotyczących Unii Europejskiej. Igor, no, znowu tutaj, tak powiem, będę wracał do porządku wojskowego. No, rozmawiasz z oficerem, więc nasze życie jest takie ustrukturyzowane. Kilka dni temu czytałem nową strategię bezpieczeństwa Zjednoczonego Królestwa. Tak? Brytyjczycy ustalili horyzont czasowy, gdzie są ich interesy, jakie mają instrumenty, gdzie są ryzyka. Wie to każdy obywatel, tak? Wie to biznes, wie to nauka, środowiska akademickie. Jest jakaś spójność myśli. Ja sądzę, że 40-milionowy kraj z 1000-letnią tradycją, z 30 ponad 5 latami tak, rozwoju ekonomicznego, który ofiary tutaj złożył na ołtarzu historii już wielokrotnie i chcielibyśmy, żeby to już były ostatnie ofiary, tak? Więc mógłby przygotować taki dokument, tylko jeśli wrócimy do punktu, Igor, tak między nami, że znowu jeden ośrodek, tak w naszym systemie tutaj parlamentarnym opracuje tę strategię, a drugi ze względu na wewnętrzną agendę polityczną nie będzie go chciał zatwierdzić albo będzie to spowalniał, to jest świadectwo dojrzałości kultury strategicznej. I wtedy znowu wrócimy do tego samego punktu, będziemy się zastanawiać, czy potrzebna jest fabryka dronów, czy F-35 są potrzebne, czy jak mówi Musk niepotrzebne, czy mamy, wiesz, budować schrony, albo napisać kolejną ustawę na temat nie wiadomo czego. Więc wydaje mi się, że jesteśmy w takim punkcie i w szczególności tutaj, w takim dosyć ciekawym anturażu, tak, czuć tą kulturę strategiczną, żebyśmy zakomunikowali i światu, i sobie samym, że stać nas na to, że to jest na naszą miarę, na nasze ambicje, na nasze możliwości. Taki mamy pomysł i wtedy ten magnetyzm strategiczny sam zadziała. Przyjdą wtedy do nas, bo zobaczą jedną jasną, ustrukturyzowaną, uzgodnioną, tak, obudowaną pieniędzmi, nie wiem, prawem, wizję tej porządku i będą za nami podążać. Jeżeli nie, to ciągle będziemy to kleić taśmą klejącą, tak? No ale jeśli chodzi o bezpieczeństwo, no też nie wiem, jakie są twoje, podziel się swoimi doświadczeniami, ale ja mam wrażenie, że jeśli chodzi o bezpieczeństwo, no to tu nie ma wojny między jednym a drugim obozem. To czemu strategię mam z 20 roku, Igor? Bo mamy wiele rzeczy, które jest niedorobiono. Teraz jesteśmy przed, mam nadzieję, zatwierdzonymi, znaczy już nikt nie będzie, że ta wojenka o rezultat wyborczy się za chwilę skończy i prezydent zostanie prezydentem. Niezależnie co o nim sądzimy i kto na kogo głosował, to będzie głowa państwa. Mamy rząd, który mamy, jednym się podoba, drugim nie. Nie ma powodu, żeby wspólnie te dwa ośrodki władzy usiadły i zaczęły opracowywać strategię bezpieczeństwa narodowego. I żeby w to się włączyła też część ekspertów opinii publicznej. O tym pisał Alexis de Tocqueville, tak? Że tak się buduje demokracja, tak się buduje instytucje demokratyczne. Bezpieczeństwo jest emocją. Ja mam takie i państwo powiem, mam takie nietuciary przechodzą, jak chodzę i myślę sobie, że ten facet tu siedział. Co prawda myślę, że miał problem mieszkaniowy, był tutaj troszkę inny. Jeszcze tak, żebyście nie mieli państwo wątpliwości. Tak wyglądały warunki, w których Alexis siedział i pisał. Nic dziwnego, że takie rzeczy mamy. Tak, więc... ale nie wszyscy, nie wiem, w luksusowych warunkach piszą wielkie rzeczy. No dobra, no jesteśmy tutaj w tych okolicznościach. Twoim zdaniem, przecież co? No, mamy do tego dzisiaj, moim zdaniem, to jest moment, kiedy akurat nad tym można usiąść. Nad konstytucją to trzeba mieć... No ale właśnie tu ja nie odpuszczałbym tego, że musimy się zastanowić, tak, bo konstytucja jest pewnym ładem, tak? Ład jest pewną umową społeczną, że umawiamy się na coś. Więc jeżeli widzimy, że zapisy konstytucyjne w dzisiejszym środowisku, tak, ona jest napisana w 1997 roku, widzimy, że są nieadekwatne, tak? Tutaj kwestia kierowania, nie wiem, bezpieczeństwem państwa i wiele innych, no to co jeszcze musi się wydarzyć, żebyśmy nie kleili tego taśmą klejącą? To dojrzałe państwo robi to wedle porządku, czyli najpierw przygotowuje prawo, bo ciągle jesteśmy republiką, tak?
komunikuje to obywatelom, przygotowuje instrumenty, instytucje i je realizuje, tak? A w tej chwili znowu będziemy się zastanawiać, wiesz, czy nam najlepiej, żebyśmy opracowali taką firmę ochroniarską, którą będziemy płacić 5% PKB, my dalej będziemy dobrze żyli, a przy tej samym dysfunkcji, tak, prawnej, niech oni się tym bezpieczeństwem zajmą. No, Rosjanie to wiedzą, czytają. To, co się dzieje na Bałtyku, to, że oni, nie wiem, ciągną kotwicę, zrywają kable, to wynika z tego, że oni doskonale wiedzą, że w tych ramach prawnych nie możemy temu zapobiec. Tak. No to mamy kupić kolejną fregatę, żeby, nie wiem, Rosjan odstraszać od czynienia, czy mamy zmienić prawo, albo też w ramach tego, które mamy, podjąć decyzje, które można podjąć, moim zdaniem. No dobrze, ale gdybyś ty tam był. Gdzie? No, w jednym z miejsc, w którym podejmuje się decyzje. Czytałem w gazetach, że podobno, nie wiem, czy rozważałeś, czy mówiono o tym, że miałeś tam. Ja w każdym razie, Nie ale potwierdzam. wiem, ale zapewne ci chodziło po głowie, gdybym tam był, to co bym zrobił. Nie chodziło mi absolutnie. Nie chodziło, to doskonale, ty akurat doskonale o tym wiesz, jak niewielu, natomiast wiesz, no ja bym tutaj jednak zachęcał do dialogu, do tego, żeby właśnie wszystkie strony tej sceny politycznej, decydenci znaleźli w sobie tyle odwagi, ale też i takiego poczucia obywatelskości, żeby usiąść i jednak, no bo to na pewno będzie jakaś umowa, jakieś kompromisy, tak? Każdy z tych ośrodków, mówię tutaj o prezydenckim i rządowym, ma swoje priorytety i żeby pokazać światu, że właśnie teraz to robimy. Ja bym poszedł nawet krok dalej. Ale robimy co? Robimy strategię bezpieczeństwa czy Tak, konstytucję? tak. No bo na konstytucję moim zdaniem w tym układzie nie ma szans. To być może za chwilę będzie. Ja uwielbiam to sformułowanie, że nie ma pogody na zmiany konstytucyjne. Wiesz, ja bym wolał, żeby te zmiany konstytucyjne nie przypomniały nam się wtedy, kiedy już będzie huragan. Nie? Więc to jest niedojrzałe. Ja tego nie kupuję absolutnie. Bo gdybyśmy zrobili referendum, zapytali Polaków, to może opinia byłaby inna. Nie? Więc to nie problem jest, że nie ma pogody politycznej, tylko gdzie indziej, ale okej, zostawiam to. Ale uważasz, dobra, że władza wykonawcza powinna być skupiona w jednym ośrodku? Ale tak to- już mówiąc konkretnie? Ale to to jest pytanie do Polaków. No To jest ale właśnie do nas. pytam jednego z tych 37 milionów. No bo Wiesz co, no mamy nie ma. 1000 lat tradycji, trochę więcej niż Stany Zjednoczone. I nie możemy tak sobie wyciągać z kontekstu, żebyśmy chcieli tak jak prezydent Stanów Zjednoczonych. Żeby nasz prezydent przyszedł i powiedział, zmieniam cła na 300%, tak? Bo to tak nie funkcjonuje. No nie. Więc najpierw trzeba byłoby to przedyskutować, wiesz, szeroko, czy my chcemy mieć model prezydencki, taki jak we Francji, czy jak w Stanach Zjednoczonych, czy chcemy mieć taki, jaki mamy teraz. I wtedy będziemy mieć odpowiedź, a wiesz, takie uproszczenia... Nie uproszczenia, ale pytam, no, od czegoś tę dyskusję trzeba zacząć. Każdy z nas może wypowiedzieć swoje zdanie. Ja na przykład mam teraz takie poczucie, że w sytuacji, w której nasza kultura polityczna doszła do tego, że zwycięzca bierze wszystko i tak było za PiS-u, i tak jest za Platformy, i że to jest absolutnie chore i że ten system checks and balances tak sobie działa, to ten system działa, ale dzięki temu, że jedni zwalczają drugich. Więc jak mamy dwa obozy polityczne, to może trochę lepiej, że się nawzajem powstrzymują. Nie? Amerykanie też mają dwa obozy, tak? No tak, tylko że oni mają władzę w jednym, tylko że też mamy dwa, tak jak w tej chwili, tak? Będzie prezydent z jednego obozu władzy. Bo szczerze, wydaje mi się, że nie jesteśmy gotowi na taką zmianę. Jest taka połowa naszego umysłu jest taką tęsknotą za silnym przywództwem. Tam mamy ten duch marszałka, tak? Żebyśmy chcieli, żeby to jedna osoba kierowała. Po czym orientujemy się, jak już przeczytamy, jak to wyglądało, że może jednak by znaleźć jakiś element tutaj kontrolny. Czy chcielibyście oddać całą władzę Tuskowi albo Kaczyńskiemu? I ta część nie emocjonalna, tylko racjonalna mówi, że jednak jest coś tej demokracji, że jest trójpodział władzy, że mamy tutaj premiera, który ma określone tutaj kompetencje, ale też i ograniczenia. Więc ja bym nie rozstrzygał, nie zmieniałbym konstytucji na tą chwilę, jeżeli chodzi o system parlamentarny. Bardziej bym się zajął tymi elementami, bo przecież możemy ją poprawić, tak? Które dotyczą bezpieczeństwa, rola zwierzchnika sił zbrojnych, naczelnego dowódcy, co to jest stan wojny, co to jest czas wojny. Tak doskonale wiemy, prawnicy też wiedzą, że to są terminy z minionej epoki. Powtarzam często, że Polska od odzyskania niepodległości miała długą drogę i w 1989 roku, kiedy zaczęła się transformacja, my nigdy nie byliśmy wystawieni na taką ekspozycję rosyjskiego zagrożenia. Świetnie poradziliśmy sobie z wieloma procesami, tak jak tu wymieniane kilka minut temu, tak PKB. Innowacyjność, tak jesteśmy pracowici, kraj się rozwija tutaj niespomiernie dobrze, no ale operacje w Iraku i Afganistanie, czuję się tutaj upoważniony, bo brałem udział w tym, to nie były operacje
skali państwa, gdzie nasze bezpieczeństwo, suwerenność, nasza egzystencja była zagrożona. Dzisiaj tak jest. Tak. No więc jeszcze raz się zastanówmy, Igor, czy jeśli mamy kłopot ze zdefiniowaniem, co to jest stan wojny, czas wojny, a chcemy wydać kolejne 5% PKB, czy 6, czy 10, czy Bóg wie ile jeszcze, to no, chyba powinniśmy się zastanowić nad ważniejszymi sprawami, a nie od razu biec do sklepu, kupować kolejne zdolności. Czyli mówiąc wprost, uważasz, że możemy częściowo zmienić w tej chwili konstytucję w tych kwestiach dotyczących bezpieczeństwa? Zacznijmy dyskusję i wtedy wiele odpowiedzi samo tutaj przyjdzie, więc tak bym to widział. Natomiast strategia No bezpieczeństwa... właśnie, porozmawiamy o narodowego- strategii. Jak powinna zacząć ta praca? Od czego powinniśmy zacząć? Bo brałeś udział w pracach nad poprzedniej. Nie brałeś udziału w ogóle w tym? Nie. Miałem, ciągle to powtarzam, 2 egzemplarze. Jeden taki bardzo ładny, poprosiłem pana prezydenta, żeby mi go podpisał, żebym czuł moralne zobowiązanie, mam go na pamiątkę, a drugi był roboczy, gdzie zakreślałem sobie te punkty, które dotyczą Sił Zbrojnych bezpośrednio, ale też w innych miejscach, gdzie Siły Zbrojne mogły A wspierać, to przy pomagać. powstaniu strategii bezpieczeństwa szef sztabu nie bierze udziału? Z największym jak gdyby skokiem takim jakościowym byłoby to, gdybyśmy oprócz, bo też jakby nie nadawajmy jakiegoś mistycznego znaczenia kilku stron dokumentu, bardziej mnie proces interesuje i ten efekt Tak. końcowy, gdybyśmy zastanowili się, czy nie potrzeba nam regulacji prawnych, ustawowych, żebyśmy wiedzieli, że oczekujemy co 2 lata, albo co 4 lata, albo raz na kadencję, albo w każdej sytuacji, kiedy zmienia się bezpieczeństwo, oczekujemy od konkretnej osoby, i teraz znowu pytanie konstytucyjne, od prezydenta czy od premiera, żeby zakomunikował, jak te sprawy widzi. Tak? Królestwo Zjednoczone Wielkiej Brytanii znalazło na to receptę, jest to oczywiście jawne, mogą Państwo sobie to znaleźć i przeczytać. No ale pytanie jest takie, jeśli w obecnej, już takiej mocno zdezaktualizowanej strategii bezpieczeństwa narodowego jest napisane w trybie rozkazującym, jakby tak literalnie interpretując język polski, wybudować CPK, to kiedy ja dostaję jako żołnierz takie pytanie, ja mówię, dlaczego mnie pytacie? No, jeżeli jest napisane, że wybudować, no to nie jest pytanie czy. Ale pytanie raczej powinno być zadane tak, to kto komu postawił zadania. Gdybyśmy zastanowili się teraz nad odpowiedzialnością polityczną tych, którzy mają opracować tę strategię, zakomunikować, a potem są z tego rozliczani, to wyglądałoby to inaczej, tak? A my dzisiaj mamy taką nadreprezentację różnych strategii, różnego rodzaju tam się pojawiają, to słowo się tak dewaluuje nam troszeczkę, a ta najważniejsza, która właśnie mówi o roli Polski w regionie, no jest nieaktualna i nie widzę apetytu, nie widzę dyskusji w kampanii politycznej kompletnie. Tam raz było tam jakaś próba odniesienia się nieudolna z obydwu stron, więc to świadczy o niskiej kulturze strategicznej. Nad tym powinniśmy pracować. No, to prawda, to prawda. Dobra, ale to teraz załóżmy, że mamy taką magiczną różdżkę i uruchamiamy ten proces. Nie? No bo my jesteśmy od tego, że to w obecnej roli jesteśmy od tego też, żeby mówić, żebyśmy jakby wpływali na decydentów. Oczywiście, To nie jest tak, że się nie mamy wpływu. Mamy wpływ, tak? Podczas tej kampanii też jakby wiele... Myślę, że coraz większy, tak. tak naprawdę nie reagują, tak? Znaczy CPK, gdyby nie było opinii publicznej, być może by upadło, bo Tusk stwierdził, że musi zabić projekt Kaczyńskiego, a ponieważ okazało się, że dla dużej części wyborców to jest ważne, no to wrócili. No. Straciliśmy rok albo więcej. No, podobnie z energią nuklearną, z wieloma innymi rzeczami. Tak. No dobra, ale teraz jakby... ale ulegają, no więc jakby może nam troszkę ulegną. Ty masz duży autorytet. Jest wiele środowisk, które jest gotowe rozpocząć taką dyskusję. Mam magiczną różdżkę. Jak rozpocząć pracę nad strategią? No sądzę, Takiej że wersji idealnej. naturalną rzeczą byłoby właśnie przemyślenie tego, czy powinien być taki ośrodek analityczny, nie wiem, skoro mówimy o magii, tak, to taki zupełnie oddzielony od polityki, który jest przy prezydencie, czy jest przy premierze, tak, i te ośrodki pracują nad tą strategią, zapraszając tutaj całą konstelację, tak, tych, którzy mogą mieć w tym głos. I po przygotowaniu, tak, komunikujemy to wewnątrz obywatelom, komunikujemy to sojusznikom, komunikujemy to adwersarzom z waszym. Ale rozumiem, rozmawiamy o tym publicznie, rozmawiamy w gronie ekspertów, w część gronie może być- również wojskowych, byłych wojskowych. Część może być jawna, część może No tak, być ja w tym sensie są w pewne szerszym gronie wrażliwości. niż tylko decydenci. Oczywiście i co ciekawe, że ja czytając, jest wiele ciekawych takich inspiracji w tej obecnie obowiązującej. Tak? Pan prezydent w 2020 roku, czyli 5 lat temu,
powiedział, że trzeba dokonać przeglądu dokumentów strategicznych, tak? Uaktualnienia, porządku z dokumentami strategicznymi. Czyli 5 lat temu wiedzieliśmy, że jest bałagan, ale dzisiaj wydajemy te ogromne sumy pieniędzy, wiedząc, że w sumie jak te czołgi będą, to i tak się przydadzą na jakikolwiek scenariusz. No to tak byśmy robili remont w domu, tak nie mając planu, kupilibyśmy tam, nie wiem, farby, tapety i tam jakieś glazurę, no zawsze się przydadzą, tak? Najwyżej w komórce można sobie tam wytapetować. Natomiast wracam do tego, że skala rozwoju Rzeczpospolitej, rola, którą odgrywamy, no upoważnia nas do tego, żeby to było uporządkowane. Więc dopiero ze strategii bezpieczeństwa narodowego, moim zdaniem, to powinno być przy ośrodku prezydenckim z ścisłą koordynacją tutaj z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, bo ten dokument pozycjonuje Polskę w regionie, jaką my rolę chcemy odgrywać. Wynikową tej strategii powinna być strategia obrony. Jak się broni państwo? Powinien być główny dozór dotyczący odporności państwa. Tak? Czyli jak państwo się broni, bo państwo się nie broni siłami zbrojnymi. Tam jest od twardej siły przez energię, poprzez ekonomię, demografię, skończywszy na kulturze. Tak? Państwo się broni wieloma domenami. I dopiero z tego wszystkiego wynika strategia wojskowa, która może mieć tą część jawną, właśnie taką statkomową, a ma tą część tutaj dla bardzo wąskiej grupy znaną, gdzie piszemy już konkretnie, jak te cele polityczne w całej tej konstelacji odporności państwa realizują siły zbrojne. Wtedy byłby porządek spraw. A my się rzucamy do najprostszego, najłatwiejszego, czyli natychmiast kłócimy, czy mają być śmigłowce Apache, czy mają być Black Hawki, czy mają być K2, czy M1 i tak dalej. Bo to jest prosta, niczemu nie służąca dyskusja, a brakuje nam po prostu dozoru, dokąd zmierzamy. Ja to używam takiego sformułowania bardzo często, myślę, że tu ma zastosowanie, że latamy z gaśnicą i gasimy każdy najmniejszy pożar, ale w ogóle się nie zastanawiamy, czemu się pali. Tak. A jak popatrzysz na rolę takich no, think tanków państwowych, tak? No to musiało być publiczne, tak? Nie takie jak Instytut Wolności, tylko coś, co jest przy ośrodku prezydenckim pewnie, to jest naturalne miejsce. No, ale to nie jest tak, że tutaj nie mamy żadnego doświadczenia, no bo istnieją dwa świetne think tanki. PISM i OSW, tak? Z byłym szefem PISM-u pracujesz blisko, znasz go bardzo dobrze. To są świetne, bardzo wysokiej klasy eksperci tam pracują, pozdrawiamy, bo często to bywają. Więc mamy, doświadczenie i jakby taką tradycję, ja nie wiem, jak to się dzieje swoją drogą, że te kolejne rządy, nawet zmieniając, tak, nawet jak teraz nastąpiła zmiana, to ona była taka miękka, prawda? Taka jak nie w innych miejscach. I te instytucje jakoś nie zostały dotknięte tą polityzacją. Na szczęście. No wiesz co, upartyjnieniem. O skali jak gdyby takiej luki kulturowej niech świadczy fakt, że ja będąc tutaj szefem sztabu na początku miałem, jakby mój radar nie wykrywał pismu. Nie było pismu czy OSW, tak? Czyli okazało się, że nie ma jakichś naturalnych skłonności, nawyków, kultury, komunikacji, tylko zupełnie przypadkowo, ponieważ spotkaliśmy się ze Sławkiem w Kanadzie, zaczęliśmy bardzo długą dyskusję, potem się spotkaliśmy coraz częściej, rozmawiając właśnie o bezpieczeństwie, on przedstawiał tą część polityczną, dyplomację, a ja czynnik militarny. I stworzyła się taka kultura, że jak ja wyjeżdżałem gdzieś za granicę, to mówiłem, okej, to ja potrzebuję ekspertów, nie wiem, z OSW, niech ktoś padnie, tu, nie wiem, leciałem do Jordanii czy do Izraela, ponieważ ja tam reprezentuję państwo polskie, ja tam nie prezentuję siebie, ani jakąś myśl prywatnego think tanku, któremu się coś może wydawać. Tak z całym szacunkiem oczywiście tak, świetnej roboty też, którą tutaj robią, bo tutaj podburzają dyskusję i dobrze. Tylko instytucjonalnie, tak, ta współpraca nie była na takim poziomie. Dzisiaj już się to, nie wiem jak to tam dalej skonstruowane, ale na pewno się poprawiło, więc mamy takich ekspertów, którzy z jednej strony są tak częścią tutaj instytucji państwa, więc na pewno ich swoboda manewru jest ograniczona, ale po to właśnie są prywatne think tanki, żeby mówiły to, co tam im się wydaje albo podoba, albo uważają za słuszne i z tej, że tak powiem, emocji publicznej dyskusji wtedy wynikają dobre rzeczy, tak? A my mamy właśnie jakąś taką, nie wiem, skłonność do krytyki, do jakiejś tutaj wojny, do jakiejś, każdy musi mieć rację. Co drugi think tank tak raportuje, że oni już 10 lat temu o tym mówili, w sumie nic z tego nie wynika. To jest zupełnie utracona energia. Akurat wiesz, to też dobry moment, no bo przyjdzie nowy prezydent. Ja nie mam pojęcia, jakim on będzie prezydentem, ale muszę zakładać, że będzie chciał robić dobrą robotę. No i to jest, myślę, że pomysł dla niego, tak? Tak, jedną z taką rzeczy, której nowy pan prezydent może zrobić, Myślę, to jest powołać taki ośrodek analityczny, jakoś wspólnie, żeby on nie był
kompletnie odseparowane od MSZ-u, no bo wtedy minister spraw W zagranicznych... KPRM jest również tam są instrumenty, więc to nie jest tak, że to jest jakaś rocket science, to nie da się go zrobić. Wola jest tutaj ważniejsza, tak? Tak. Wola współpracy. Ja też często, będąc szefem sztabu, miałem różnych podwładnych w różnym, że tak powiem, stopniu zależności i nie wszyscy bezpośrednio mi podlegali, ale kiedy było pełne rozumienie tego, że robimy coś dobrego dla sił zbrojnych, to wtedy odkładało się te wszystkie wielkie schematy, kto pod kogo podlega i że tak powiem, kto ma wpływ na czyją karierę, tylko się po prostu wykonywało zadanie, bo taka była potrzeba. Więc ja bym tutaj też na temat zmiany kultury, komunikacji, współpracy tak rozmawiał, bo ona jest potrzebna. Nie wszystko się da wyregulować ustawą, nie wszystko się da wyregulować tam jakimiś specjalnymi tutaj rozporządzeniami. Wróćmy do spraw międzynarodowych, bo za chwilę wejdziemy do tego zamku, też Państwu pokażemy, jak on wygląda w środku. A tam są ludzie z Francji, z Stanów Zjednoczonych, jest dużo takiego właśnie transatlantyckiej dyskusji. Fajnie, że są też Polacy i tu też Polacy w panelach. Ty występujesz, Konrad Szymański występuje, jesteśmy tutaj obecni. Jakie twoim zdaniem realistyczne, tak, biorąc pod uwagę to, co się stało? Haga, Trump, takie, a nie inne nastroje. Jakie ty widzisz w tej chwili szanse dla doprowadzenia, do zbliżenia się do zakończenia wojny na Ukrainie? Gdzie widzisz jakieś jasne światełka, gdzie widzisz ciemne? Byliśmy ze Sławkiem w Stanach, w Waszyngtonie, w Nowym Jorku, w Waszyngtonie, rozmawialiśmy z masą ludzi. Akurat w tamtym przypadku w większości republikańskie środowiska, tutaj słyszę bardzo wielu demokratów. Ciągle wierzę, że tam jest duża energia na to, żeby jednak te Stany Zjednoczone były takimi, jakich oczekiwał przez ostatnie lata i wciąż oczekuje świat. Więc jest jakieś światło w tunelu. Będą na pewno Wchodzimy do środka. turbulencje, na pewno wiesz, ma na to wpływ ten rytm polityczny w Stanach Zjednoczonych, czyli możemy tu midterms. No tak będzie to zacznie. To jeszcze Państwu pokażę, w jakiej jesteśmy tutaj sali. To jest chyba Alexis, tak mi się wydaje. Tutaj gdzieś sobie przechadzał się. A to należy dalej do jego rodziny. Nie? To jest niesamowite, jak ta kultura materialna została utrzymana. I ta jego rodzina, to jest wspaniałe. No właśnie dokładnie w duchu Alexisa de Tocqueville'a organizuje te dyskusje. Może siądźmy sobie jeszcze, na siedząco zakończymy. Będzie. Także wydaje mi się, że jest jakieś światło w tunelu, jeżeli chodzi o zmianę tej polityki amerykańskiej i mniej emocji, mniej tłumaczenia się z każdego zdania prezydenta Trumpa, więcej takiej wysublimowanej, bym powiedział, dyplomacji. No, jestem niepoprawnym optymistą, więc wydaje mi się, że jakaś nadzieja jest. Natomiast sprawę komplikuje to, że musimy spojrzeć na te procesy również z perspektywy innych środków ciężkości, które tutaj w Ground Zero zdefiniowaliśmy, czyli mówię tutaj o oczywiście Azji i kwestii Tajwanu, zaangażowania na Pacyfiku Amerykanów, no i kwestia Bliskiego Wschodu, czyli Izrael i nierozwiązana sprawa tutaj wciąż tlący konflikt tak, z Iranem. Więc tutaj jak to się potoczy, czy dociśnięty Iran, nie wiem, będzie chciał blokować cieśninę Ormuz i w efekcie uzyskamy absolutnie odwrotną część, czyli zbliżymy Rosjan i Chińczyków tutaj do współpracy i ten rurociąg zostanie z Rosji przeprowadzony, tak, bo to był zupełnie efekt, tego sobie nie życzymy. Czy uda się tam zastopować te aspiracje nuklearne Iranu? Więc to wszystko ma wpływ również na postawy, na reakcję Rosjan i ten scenariusz jest jeszcze daleki od rozwiązania. No, Ale czy po pierwsze, czy dopuszczasz taką możliwość? Bo ja słyszałem też taką opinię. To chyba znany ci Wojtek Myślecki, nie chyba, tylko on to powiedział mnie w programie, powiedział, że taką, dla mnie kontrowersyjną tezę wygłosił, ale może ma rację. Ciekaw jestem twojej opinii. Powiedział, że Trump załatwił sprawę Iranu, w swoim przekonaniu, tak, jakby przepraszam, kwestię irańską i teraz następnym jego krokiem będzie jakieś realne zakończenie wojny ukraińskiej. Nie daje się to przez rozmowy, więc
on przewidywał, że będzie w inny sposób spróbuje aktywnie do tego podejść. Widzisz jakieś odznaki tego? Wiesz co, kiedy byliśmy w Stanach, rozmawialiśmy właśnie z republikanami, mówiąc o tym, że mam ogromną trudność ze Sławkiem Dębskim, bo staramy się racjonalizować to, co widzimy, te decyzje, tą dynamikę, nadawać temu jakiś strategiczny kontekst, żeby to nie była tylko emocja. I to się spotkało trochę z zdziwieniem, oni mówią, nie racjonalizujcie, tam jest naprawdę niewiele planów i tak dalej. Oni mówili, że tam jest chaotycznie. Tak, i możemy się z tym Ja też to słyszałem w Waszyngtonie, też słyszałem to od republikanina, który nie jest sympatykiem Natomiast Trumpa. też umówmy się w całym tym systemie, Stany Zjednoczone to nie jest tylko prezydent Trump. On pewnie nie chciałby tego usłyszeć, tak? Ale tam jest jednak system polityczny. Jest jeszcze kongres, który ma dużo do powiedzenia. Są midterms, teraz wybory, które mogą zmienić tutaj siłę jego przekazu. Więc ja bym tutaj nie tracił energii właśnie na ten płacz i na ten lament i krytykę. Tutaj na tej konferencji też wiele żeśmy usłyszeli krytyki od samych Amerykanów. Tak. Ale i od Europy i samokrytyki Europejczyków. Tak, więc wydaje mi się właśnie, że najpierw zastanówmy się, co my powinniśmy zrobić, jaki jest plan dla nas, co jest dla nas dobre, a potem zajmujemy się rozwiązywaniem problemów całego świata. Więc my tak trochę w strefy komfortu uciekamy, szukając wytłumaczenia, że Europa jest rozbrojona, że mamy problem z finansowaniem, że Stany Zjednoczone tutaj nie odgrywają swojej roli. Róbmy swoje. Robimy to. Dobra, ale słuchaj, czy uważasz, że jesteśmy, teraz my Europa, mam na myśli nie my Polska, tylko my szerzej my Europa, w tym Polska, biorąc pod uwagę stan obecnej armii ukraińskiej, tak? Który jest z jednej strony, może nie jest rewelacyjny, ale kurczę, po 3 latach wojny biedne państwo, prawda? To jest niesamowite, że ma taką armię i odbudowuje swój przemysł. Oczywiście to nie wystarczy, nie? Ale czy twoim zdaniem Europa, gdyby podjęła dzisiaj decyzję, dobra, my chcemy doprowadzić do końca tej wojny, my chcemy, żeby Ukraina ją wygrała, bo trochę mam wrażenie, że się zmienia jednak nastrój w Europie, to fizycznie jesteśmy w stanie dostarczyć tyle sprzętu, żeby Ukraina mogła wygrać. Wojny się zaczynają zawsze politycznie i kończą się politycznie. Więc pytanie takie, gdyby politycy się zdecydowali, że Europa wydaje 1% swojego PKB na Ukrainę. Gdyby wydawała 2%, to naprawdę jutro się nie skończy świat, tak? A to byłoby 2 razy więcej zasobów do prowadzenia wojny. Rosjanie ciągną na oparach, są uzależnieni coraz bardziej od Chińczyków, proszą Koreańczyków, tak? I z Iranem te relacje im się teraz rozjeżdżają. Utracili kontrolę nad Syrią. Więc jest wiele takich obszarów, tylko w tym wszystkim brakuje jednego. My podchodzimy do tego matematycznie. Czyli jakby liczymy sobie, ile jest czołgów w Europie, ile jest samolotów i ile jest żołnierzy i wychodzi nam w sumie taki wynik dobrego samopoczucia. A nie liczymy woli, bo to wola popycha tą materię do działania. Więc brakuje w Europie lidera takiego, jak patrzymy do tego naszego punktu referencyjnego, czyli tego NATO z lat 80., jednego przywódcy, który powie, OK, ty robisz to. Tak ma wyglądać struktura, tak wyglądają te relacje, kompetencje. Tak wyglądało NATO wtedy. Był amerykański dowódca, stawiał zdanie dla korpusów, tak, dla sił jądrowych, odstraszanie. Sprawa była prosta. I my trochę tak by tęsknimy. Mieliśmy te wakacje strategiczne i tak w tych wakacjach żeśmy się rozmarzyli o te nasze autonomii, naszej tutaj wolności. I teraz patrzymy i nie ma tego punktu odniesienia. Pytanie, czy ma być to prezydent Francji, czy ma być to kanclerz Niemiec, czy ma być to prezydent Rzeczypospolitej, tak? To jest to pytanie, które sobie trzeba postawić. Co do trzeciego to nie wiemy, bo jeszcze nie wiemy, jakim będzie prezydentem. Co do pierwszych dwóch, tak? Co do pierwszych dwóch, to ja nie mam wielkich Więc jeżeli my nie mamy nadziei, pomysłu, bo nie dają żadnych znaków. Więc jeżeli my nie mamy pomysłu sami na siebie, to czemu mamy mieć pretensje i krytykę do tych pozostałych? Więc tutaj patrzmy na siebie, robimy to nieźle, mamy potencjał, odważmy się więcej i tutaj nie tylko w obszarze bezpieczeństwa, tak, ale to wspólny głos mamy z Marcinem Piątkowskim. Tak, ta aspiracyjność Polaków, przecież to CPK nie wzięło się z tego, że każdy w domu zaczął marzy o lotnisku, tak, czy nie wiem, jest ekspertem od transportu, tylko wzięło się od tego, że Polacy więcej podróżują, więcej widzą, tak, patrzą dookoła siebie i mówią... Mamy nieprawdopodobne ambicje. No mamy, ale to jakby uzasadnione, więc powiedzieli, my chcemy mieć CPK, jeszcze na dodatek
w strategii jest zapisane, żeby budować. No więc tak złośliwie dodam. To... Dobra, ale jeszcze się zapytam o Rosję. Czy ty uważasz, bo Andrew Michta, którego zresztą tu nie ma, miał tu być. Pozdrawiamy Pozdrawiamy go serdecznie. Andrew, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie. Nie my tylko, bo tutaj nawet otwierający tą konferencję zaczął od pozdrowień od tego, że Andrew Michty tu nie ma. Andrew mówił, zresztą w ostatniej chyba mojej rozmowie z nim, że Rosja nie był taki optymistyczny co do Rosji, że Rosja się już tam słabnie, że jest rozedrgana i tak dalej, i tak dalej. Może się jakby odbudowuje swoje zdolności. Jakie jest twoje zdanie na ten temat? No, zadałem też pytanie tutaj w swoim panelu, tak, czy my mamy uzgodnione, jakiej Rosji my oczekujemy? Tak. Tak? Jaki jest nasz scenariusz za rok, za 5 lat? Jedni by chcieli tam Rosję słabą, taką, która wewnętrznie ma tutaj jakieś implozyjne efekty pierwsze, jest słaba ekonomicznie, kończy się zasoby, tak, jest tutaj spolaryzowana i nagle tak 5,5 tysiąca głowic zostaje bez kontroli. Czy też chcemy mieć Rosję silną, uzbrojoną, tak, imperialną. Więc wydaje mi się, że to jest taki trochę właśnie twór, którego nie możemy porównywać do tak powiem, podmiotów państwowych tutaj zachodniej Europy, ponieważ jest częścią innej cywilizacji. Więc Rosja dzisiaj weszła na ścieżkę point of no return, jak to mówią Amerykanie, że przestawili ekonomię na tryby wojenne. Społeczeństwo właściwie jest tak zainfekowane, że trudno jest zmienić opinię ponad 140 milionów tak Rosjan z dnia na dzień. I jeśli cele imperialne Rosji się nie zmieniają, tak, to tu musimy jakby od tego zacząć. Uzgadniamy Igor, że cele się nie zmieniają, tak, te imperialne, które mieli. To Rosjanie ciągle otwierają tą skrzynkę narzędziową z instrumentami i czy tam będą siły zbrojne, czy tam będzie energia, czy tam będzie wojna poniżej progu, ograniczona, pełnoskalowa, nowej generacji, starej generacji, korupcja polityczna, nie wiem, sabotaż, to już jest wtórne. Tak? Bo skrzynka narzędziowa zawiera różne rzeczy. Jak będą mieli mniej armii, która się zetrze na Ukrainie, to będą więcej używać tych środków poniżej progu wojny. Tak? Nawet cele się nie zmieniają, więc my zajmujemy się skrzynką narzędziową, a nie zajmujemy się wpływem na te imperialne cele i na reżim rosyjski, tak? Bo tam jest ten problem. Odstraszanie to jest stan emocji. Tak? Bo może być tak, że ja mam broń i ty się mnie boisz, ale inny dżentelmen ma broń i kompletnie się go nie boisz. Tak? Że jakby posiadanie instrumentów jeszcze nie stanowi. I teraz, czy my odstraszamy Rosjan tym, czego oni się boją? W ogóle ich nie odstraszamy. No właśnie, a być może, jeżeli najważniejszą sprawą dla nich jest reżim, który ma przetrwać, to może powinniśmy zmienić instrumenty. Niekoniecznie... Ani przywódca obecny Stanów Zjednoczonych niestety ich nie odstrasza, bo do niego Raczej dzwoni, zaprasza, zachęca. Ani przywódcy europejscy z innego powodu ich nie zapraszają. Ja myślę, że rzeczywiście w nas jest taki potencjał. Wiesz, jak myślę sobie o tych ludziach, których spotykasz u nas w szkole przywództwa, nie? To są tak ambitni. Po prostu ludzie, którzy myślą, to pokolenie 30-40-latków, nie? Którzy są kompletnie inni. I mam wrażenie, że ten nasze obecnie przywództwo, jedno i drugie, jest tak odczepione od rzeczywistości. Bo jak to mówią, wolność nie jest dana. Ona jest jakby tak ofiarowana w depozyt. I musimy teraz, że tak powiem, mając tą świadomość kontekstu historycznego, że ona się nie wzięła znikąd, my mamy teraz ten depozyt i mamy świadomość, że musimy przekazać właśnie tym, którzy są absolwentami, czy będą absolwentami tej szkoły, z tą odpowiedzialnością. Na tym polega odpowiedzialność z wolnością, że to nie my jesteśmy designerami, tak, twórcami, to 1000 lat, czy ostatnie tam 100, 200, 300 lat ktoś nad tym pracował, ponosząc ogromną ofiarę. My mamy teraz te swoje 5 minut, nie możemy być pasywni, być okej, to było nam to dane, to sobie to zużyjemy. I musimy, tak jak to też niektórzy mówią, że ta wolność jest jakby tak wypożyczona od naszych dzieci, bo my musimy im za chwilę ją oddać, tak? I jeżeli nie mamy tej takiej szerokiej perspektywy procesów, a zajmujemy się tylko i wyłącznie tym gaszeniem każdego pożaru, no to żadna ilość zastępów straży pożarnej nie rozwiąże problemu. Tak? A mamy do tego potencjał. Nawet tutaj to, słuchaj, to jest, wiesz, dla mnie mnie to duma rośnie nieprawdopodobnie. Jak tu parę osób wspominało o Polsce, to naprawdę wspominało o Polsce jako tym przykładzie państwa, poważnego państwa. Nie? Znaczy, lepiej postrzegają nas niż my sami. No to często tak bywa, natomiast musisz tutaj też i tutaj szanownym widzom tak daję pod refleksję i takie ćwiczenie przy wieczornej gdzieś tam herbacie, że z jednej strony tak faktycznie jest. Jak idziesz do Stanów, to oni widzą, tak? Widzą pierwszy dzień wojny, widzą, że rząd zadziałał dobrze, że przyjęliśmy Ukraińców, że wysłaliśmy tutaj wsparcie, że przygotowujemy, jak płacimy tutaj na obronność, to wszystko widzą.
I my się wtedy czujemy dobrze. Tylko na końcu tego jest, oni mówią, okej, to jaki macie plan? Jaki co macie chcecie plan? zrobić? Powiedzcie, co chcecie zrobić, to my wtedy powiemy, okej, możemy to wesprzeć, tutaj wchodzicie na kolizyjny, a tutaj to wasza sprawa. Więc wydaje mi się, wracając do początku naszej dyskusji, tak, że jakby aktem dojrzałości strategicznej i pokazania kultury, bo tutaj się przyszliśmy po takim odcinku kultury strategicznej francuskiej akurat, tak, że stać nas na to, że już jest ten moment i niech ona będzie, że tak powiem, materializowana właśnie przez to, że czynnik polityczny zdefiniuje, okej, mamy ustawę, wiemy, kiedy te strategie mają być napisane, kto jest ich autorem, kto ponosi odpowiedzialność, komunikujemy, a potem po prostu brutalnie realizujemy zapisy tejże. I to my powinniśmy być, moim zdaniem, mamy potencjał do tego, że to my powinniśmy tutaj jakby być liderem, który narzuca, czy jakby proponuje, inspiruje innych i który wciąga ich do dyskusji i który no po prostu ma w sobie to przywództwo. Tym bardziej tutaj jest dodatkowe jakieś moralne zobowiązanie, ponieważ jesteśmy w pięknej Normandii, nie byłem tutaj lata. Niedaleko stąd jest Caen, tam się zaczęła długa droga pierwszej dywizji pancernej generała Maczka do domu. Wiodła przez Falaise i przez tutaj całą północną Europę aż do Wilhelmshaven. No i potem zaczęła się tak tragedia tych ludzi, którzy nie mogli wrócić do domu, bo taka była sytuacja, a nie inna. Więc jak popatrzymy teraz na tą ofiarę, czyli na tą część tych, którym zawdzięczamy tą wolność dzisiaj, zwłaszcza tutaj fenomenalnych żołnierzy Czarnej Dywizji, no to siedząc tutaj, tak powiem, na tej pięknej konferencji, no musimy też mieć odpowiedzialność za to, co wzięliśmy i widzieć to, komu to chcemy i w jakim stanie przekazać. I to niech to będzie puentą tej naszej rozmowy. Mamy dużo do zrobienia, ale mamy naprawdę do tego potencjał, jak nigdy w historii. I to jest nasz przekaz do Wyglądamy państwa jak dwóch wszystkich. największych optymistów Rzeczpospolitej. No jest, kurczę, jesteśmy. Ja jestem niepoprawnym optymistą jestem poprawnym optymistą, bo jestem optymistą realistycznym. Uważam, że to jest do zrobienia. Napoleon mówił, że zwycięstwo najpierw zaczyna się od tego wyobrażenia w głowie, Tak. więc my to sobie zaczynamy wyobrażać w głowie. Tak, takie my też, Polska nie mamy zamku, który należy do takiego myśliciela, chociaż mamy parę zamków, ale kiedy ja tu jechałem samochodem, kiedy jechałem tutejszymi autostradami, to tak naprawdę myślałem, prawie tak jak z Warszawy do Lublina. Nie jest tak dobra, niech jeszcze ją sprzątają trochę, ale nie mamy się czego wstydzić. Naprawdę jest nieźle, proszę Państwa. Musimy poważnie sami siebie potraktować a wtedy nasi przywódcy, decydenci też będą tacy. Rajmund, bardzo Ci serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Pologne. Vive la Pologne, tak jest. Pozdrawiamy. Pozdrawiam serdecznie. I przypominam, że trwa konkurs dla słuchaczy Układu Otwartego. 10 miejsc w szkole przywództwa dla słuchaczy Układu Otwartego. Napiszcie proszę, już to mówiłem w jednym z programów, 3 rzeczy, które waszym zdaniem, 3 strategiczne rzeczy, ulubione słowo mojego rozmówcy, w sprawach, których obecny prezydent, czy nowy prezydent i rząd powinni się porozumieć. Nie dłużej niż na pół kartki, 1 kartkę. Taki krótki tekst. Jak wyślecie to Państwo pod adres rekrutacja@instytutwolności.pl, dostaniecie też link do ankiety do wypełnienia i do takiego procesu. 10 miejsc na Was czeka. Konkurs trwa do końca lipca. Zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Rajmund, Ci dziękuję. Możecie w szkole też spotkać Rajmunda Andrzejczaka. Pozdrawiam, dziękuję. Dziękuję bardzo. Do widzenia.